Mangda pariwisata ring Bali prasida nglantur kantos kapungkur wekas, pertanian ring Bali majanten mangda taler kabecikang. Widang pariwisata kaaptiang prasida dados bapak asuh majeng pertanian, ri sajeroning nglimbakang budaya lokal krama Bali. Ketua Yayasan Jaringan Sosial Swadiri Bali Provinsi Bali, Anak Agung Bagus Adi Mahendra Putra maosang, Bali muatang makudang-kudang pamargi anyar sajeroning nglimbakang potensi sane kaduenang, inggihan ring widang pariwisata wiadin pertanian. Parindikan puniki mapaiketan sareng sapunapi prasida maripurnayang saha nangiang satunggil potensi sane wenten. Antuk punika, sajeroning ngardi pariwisata Bali berkelanjutan, kabuatang pamikayun sane visioner antuk nguratiang parindikan sosial wiadin budaya. Potensi alam, budaya wiadin pariwisata patut katangiang olih samian angga, punika taler ring teknologi pertanian sane prasida numbuhang pemuda tani ring Bali. Pertanian ring Bali mangda prasida nagingin pabuat pariwisata mawinan kantos dados potensi ekspor komoditi unggulan pertanian Bali. Kita sebenarnya di Bali ini sangat berpotensi tinggi menghapus kesan pertanian itu kotor, lumpur, dan sebagainya. Jadi kalau ini kita bisa tunjukkan kepada negara-negara lain, kita bisa membentuk pemuda tani di Bali ini. Dan Bali kita jual dari kemajuan pertanian ini. Ini luar biasa. Anggota Komisi 4 DPR RI sane taler pinaka Ketua Dewan Pengawas Koperasi Tani Maju nuekang, kaluihan Bali inggihan ring pakantenan palemahan, adat, budaya, topografi wiadin demografi, dahat mabuat sajeroning nglimbakang pariwisata, pertanian wiadin parindikan tiosan sane nyokong pariwisata ring Bali. Suteja, Bali TV.